Фи пщэдджыжь фӏыуэ студием щӏэсыр Мамхэгъ Белэщ, иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъуэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Урысейм и махуэр ди республикэм ӏэтауэ щагъэлъэпӏащ. Абы ипкъ иту къэрал нагъыщэхэри къыхэжаныкӏахэм хуагъэфэщащ. Къэрэшей-Шэрджэсым и илъэсищэм хуэкӏуэу Черкесск деж творческэ цӏыхухэм гулъытэ хэха хуащӏащ. Ди хэгъуэгум иджыри зы къэфакӏуэ ансамбль къыщынэхуащ. Чинар фӏэщыгъэцӏэ зиӏэ гупым я лъэтеувэ зэхыхьэ щыӏащ Хьэбэз и деж. Урысейм и махуэм ӏуэхугъуэ зыбжанэ Къэрэшей-Шэрджэсым щрагъэкӏуэкӏащ. Ди хэгъуэгум и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид япэщӏыкӏэ ныбжьыщӏэ пщыкӏутӏым паспортхэр ӏэрылъхьэ яхуищӏри, дамыгъэ лъагэхэр яхуигъэфэщащ республикэм и цӏыху гуащӏафӏэхэм. Къэралымрэ Къэрэшей-Шэрджэсымрэ я зыужьыныгъэм зи къарурэ акъылрэ хэзылъхьа цӏыху куэдым гулъытэ щыхуащӏащ Черкесск дэт щӏэнхабзэмкӏэ унэм и деж. Щӏыхь тхылъхэр, къэрал нагъыщэхэр, щӏыхьыцӏэхэр хуагъэфэщащ республикэр зэрыгушхуэ цӏыхухэм. Абы хиубыдащ ӏэщӏагъэ зэхуэмыдэ куэдым и лэжьакӏуэхэр. Гуащӏафӏэхэм яхуэгъэзауэ утыкум хъуэхъу куэд щыӏуащ. Мыбдеж къыщыпсалъэхэм къыхагъэщащ махуэщӏыр зи хэкум и нобэмрэ и къэкӏуэнумрэкӏэ псоми зэхуэдэу тхьы жэуаплыгъэм, мамырыгъэм, хуитыныгъэм, зэгурыӏуэныгъэм я нагъыщэу зэрыщытыр. Гулъытэ зыхуащӏахэм ящыщщ ди лъэпкъэгъу Къэрэшей-Шэрджэсым и правительствэм гуманитар къэхутэныгъэхэмкӏэ и институтым цӏыхубэ ӏуэрыӏуатэмкӏэ и щӏэныгъэ лэжьакӏуэ нэхъыщхьэ Брат Хьэсин. Абы къыфӏащащ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэныгъэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и ӏуэхузехьэ цӏэ лъапӏэр. Россием и дэтхэнэ цӏыхум дежкӏи хуабжьу лъапӏэу солъытэ сэ. Россием езым дунейм деж и унэтӏыныгъэ нэхъыщхьэр къыхихауэ ара. Икӏи хуабжьу адрейхэм псом хуэдэу сэри сыхуей Россием зиужьыну, ехъулӏэныгъэ инхэм хуэкӏуэну, Россием и гражданхэм псоми узыншагъэ быдэ яӏэну. Зэрыфлъагъущи, махуэшхуэ си дежкӏикӏ. Си лэжьыгъэм дей мызэ-мытӏэу сэ нагъыщэ куэд къысхуагъэфэща. Нобэ къысхуагъэфэщар абыхэм я нэхъыщхьэу солъытэ. Фӏыщӏэ гуапэ яхузощӏ апхуэдэ гулъытэ къысхуэзыщӏахэм. Къэрэшей-Шэрджэсым и илъэсищэм хуэкӏуэу Черкесск деж творческэ цӏыхухэм нагъыщэ хэӏэтыкӏахэр иратащ. Махуэщӏ зэхыхьэр здекӏуэкӏар Даур Аслъэн и цӏэр зезыхьэ щӏэнхабзэмрэ гъуазджэхэмрэкӏэ республикэ колледжым и дежщ. Дагъыстанымрэ Къэрэшей-Шэрджэсымрэ я цӏыхубэхэм яку дэлъ зэныбжьэгъугъэр, зэгурыӏуэныгъэр, лъэпкъ зэхущытыкӏэр гъэбыдэным хэлъхьэныгъэ хуэзыщӏа цӏыхуитӏым хуэгъэза псалъэхэри щыӏуащ утыкум. Дагъыстаным дин ӏуэхухэмрэ лъэпкъ зэхущытыкӏэхэмрэкӏэ министерствэм и щӏыхь бгъэхэӏур ӏэрылъхьэ хуащӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и ӏуэхузехьэ Къардэн Заремэ. Апхуэдэ къабзэуи Дагъыстаным къыбгъэдэкӏыу ди хэгъуэгум щыщыӏа ӏуэхузехьэхэм я фӏыщӏэ тхылъ ӏэрылъхьэ хуащӏащ ди редакцэм и лэжьакӏуэ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и журналист Къардэн Заремэ. Лъэпкъ дахэ зэхущытыкӏэм мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Япэм Черкесскрэ Белгородрэ, Черкесскрэ Пештэрэ къалэм, Болгарием зэныбжьэгъуныгъэ я кум дэлъу щыта. Ауэ сытми жысӏакъым, абы мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Республикитӏым я правительствэхэм а ӏуэхугъуэр къызэрырахьэжьэжа илъэс бжыгъэ хъуауэ минитӏрэ езанэ гъэ лъандэрэ дыщыӏэщ мыдей Дагъыстаным къикӏыуи, ар лъэпкъ гъэсэнымкӏэ, Цӏыхухэр фӏыуэ зэрылъагъуу гъэсэнымкӏэ мыхьэнэшхуэ зиӏэ. Абы къыхэкӏкӏэ цӏыхухэм яку дэлъ дахагъэр ефӏакӏуэмэ, а мыхьэнэшхуэ зэриӏэр къазэрыгурыӏуэр фӏы дыдэ. Нобэ тхьэгъэпсэу хужыпӏэну правительствитӏми къалэжь. Лӏыхъужьу къалъхукъым, цӏыхур гъащӏэм лӏыхъужь щохъу. Щхьэщӏэдзапӏэм щӏэту Хьэбэз ДК-м Афган зауэм хэтахэмрэ а зауэ зэпэщӏэтыныгъэм теухуауэ къыдэкӏа тхыгъэхэмрэ ягъэӏэпхъуа гъэлъэгъуэныгъэр кърашэлӏат. Афган зауэм ныкъуэдыкъуэ щыхъуахэм я Урысейпсо Союзым федеральнэ грант къихьам и къэухьым къриубыдэу зэӏущӏэныгъэхэр ирагъэкӏуэкӏ а Союзым и республикэ къудамэмрэ Никулин и цӏэр зезыхьэ республикэ сабий библиотекэмрэ. Жылагъуэ зэгухьэныгъэхэмрэ библиотекэм и лэжьакӏуэхэмрэ я мурадщ я ехъулӏэныгъэр ягъэлъапӏэу ди хэгъуэгум и куей зэхуэмыдэхэм зэӏущӏэхэр щрагъэкӏуэкӏыну. Лӏыхъужьыгъэмрэ хахуагъэмрэ тхыгъэхэм къызэрыщыгъэлъэгъуар жыхуиӏэ тхылъ дапхъэм зэхуэсыпӏэшхуэм узэрыщӏыхьэххэу уӏуощӏэр. Грантым и ӏуэхур къызэрежьар къыжеӏэр мы проектым и унафэщӏым. Идея проекта родилась во время встречи, которую мы регулярно проводим с воинами-афганцами. Ди щӏэджыкӏакӏуэ ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэм яӏудогъащӏэ зэпыт афган зауэлӏхэр. Апхуэдэ зэӏущӏэхэм ящыщ зым и деж мурад щытщӏат грантым здыщӏэбэн проектым дызэрыхыхьэн афган зауэм теухуа темэр. Ди гум илъар къыдэхъулӏащ, абы псори дыщогуфӏыкӏ. Иджы, зэрыгурыӏуэгъуэщи, ди зэӏущӏэхэр ди библиотекэ закъуэм и гъунапкъэм къибэкъукӏащ. Мис мыпхуэдэурэ зэрыреспубликэу къыщетшэкӏынущ мы тематикэмкӏэ щыӏэ литературэ гъэлъэгъуэныгъэхэр. Яӏудгъэщӏэнущ езы лӏыхъужьхэм. Ар хуабжьу щхьэпэ хъун ӏуэхугъуэщ щӏэблэр хэкупсэу гъэсэнымкӏэ. Цӏыкӏуу библиотекэхэм къекӏуалӏэхэм сочиненэхэр едгъэтхынущ, лӏыхъужьхэмрэ езыхэмрэ зэгъусэу щӏыпӏэ дахэхэм зыщагъэпсэхунущ. Афганц ветеранхэмрэ цӏыкӏухэмрэ гитарэ щӏэту уэрэд зэдыжаӏэнущ. Сытми зэӏущӏэхэр гъэщӏэгъуэн зэрытщӏыным дыпылъынущ. Как-то создать вот такую атмосферу, как вот атмосферу афганской войны с полевой кухней, вот с песнями под гитару. Хьэбэз щекӏуэкӏ мы япэрей зэӏущӏэм къекӏуэлӏахэм яхэтщ Вагъуэ Плъыжь орденитӏыр, Лӏыхъужьыгъэм папщӏэ орденыр, Хахуагъэм папщӏэ медалыр къызыхуагъэфэща мы Афган союзым и правленэм хэт Мамхэгъ Заур. Темэр къыщыхэтхым щыгъуи, дыщыхэтми, япэ дыдэ псом я дей нэтхьэсыну дызыхуейр зыт. Лӏыхъужьыгъэм купщӏэ куэд иӏэ, куущ, лӏыхъужьыгъэ жыхуэпӏэ псалъэм къикӏыр. Ар зауэ къудейкъым, ар дуней тетыкӏэ, ар ӏуэху еплъыкӏэ. Ар мис иджыпсту щӏэблэ къытщӏэхъуэм нэхъ нэхъыщӏэ дыдэм деж щыщӏэдзауэ дэнэ щымыӏами, ар детский садыр арагъэнкӏи мэхъу, еджапӏэ школыр арагъэнкӏи мэхъу. Абдеж щыщӏэдзауэ лӏыхъужь хъун щхьэкӏэ и кӏуэцӏым илъын хуейр зыхиубыдурэ, мис мыпхуэдэ ӏуэхугъуэхэм хэтурэ, зауэм хэтами, и ӏуэхугъуэр фӏыуэ илэжьами, ар егъэджакӏуэнкӏи мэхъу, ар тракторым тесу лэжьэнкӏи мэхъу, ар ӏэхъуэнкӏи мэхъу, ар ухуакӏуэу щытынкӏи мэхъу. ӏуэху зыпэрытыр щыпкъэу игъэзащӏэу лӏыхъужьыцӏэ фӏэпщ хъуну, мис апхуэдэ ӏуэху еплъыкӏэ, апхуэдэ дуней тетыкӏэ ди щӏэблэм, ди сабийхэм яхэтлъхьэну арат дызыхуейр. Мамхэгъ Заур ар дыдэр яжриӏащ ныбжьыщӏэхэм я пащхьэ къыщыпсэлъами. ӏуэхугъуэм кърашэлӏат щӏалэгъуалэу нэрыбгэ щищым нэблагъэ. А гупсысэ дыдэр жаӏащ адрей афганцхэми. Мыуэдэ зэупщӏыныгъэм ныбжьыщӏэхэр къызэхуэсу, хэкум зэрахъумэным пылъу, хэкупсэгъуу щытхыу, щӏалэгъуалэ зэрыӏыгъыу ара сызыхуейр. Зэкъуэшыныгъэ, лъагъуныгъэ я зэхуаку дэлъу, дэ ди мисхэм хуэдэу боевое братство хуэдэу зэхущытын хуейх. Зауэшхуэм хэтахэр щыӏэжкъым, иджы сабийхэр дэра къыздэплъеинури. Дэ къыддэплъейуэ, мис дэ ныбжьэгъухэр зэгъусэу къулыкъу зэрытщӏам хуэдэу, узыншагъэ яӏэу, къулыкъу ящӏыфу, къулыкъу ящӏэну, я гум илъу, мы дуней ӏэфӏ дахэм Алыхьым гу щаригъахуэ сабийхэм. Республикэм и творческэ интеллигенцэм къыбгъэдэкӏ лӏыкӏуэхэри щыӏащ зэӏущӏэм. Щӏэнхабзэмкӏэ министрым и къуэдзэ Къэбардэ Иринэ, Черкес хэку газетым и редактор нэхъыщхьэ Абидокъуэ Люсанэ сымэ, нэгъуэщӏхэри. Фэеплъракъым нэхъыщхьэр, ар зезыхьэра жэуэ, ар зыгъэкӏуатэра. Нтӏэ, нобэ а фэеплъыр, нобэрей ӏуэхугъуэр зытеухуа фэеплъыр зыгъэкӏуэтэну дызыщыгугъыр мы ӏуэхугъуэ дахэм къекӏуэлӏа щӏалэгъуалэра. А щӏалэгъуалэр хэкупсэу къэдгъэтэджмэ, а щӏалэгъуалэм нобэ дэ тцӏыхур ябгъэдэтлъхьэу дгъэкӏуатэмэ, ара фэеплъыр зыхъумэнри. Зэӏущӏэр езыгъэкӏуэкӏахэми, абы хэта къулыкъущӏэхэми, артистхэми къабгъэдэкӏа гупсысэ нэхъыщхьэр куэду къытрагъэзэжащ дэтхэнэ къэпсэлъэныгъэми, усэми, уэрэдми я деж икӏи угугъэ хъунущ Хэкур фӏыуэ лъагъуным ухуэзышэ лъагъуэм нобэ теувэ ныбжьыщӏэхэр куэдкӏэ нэхъыбэ хъуауэ. Иджыпсту ди нэтыныр дакъикъэ зыбжанэкӏэ зэпыдогъэу, иужькӏэ ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущи, фыкъытпэплъэ. По 17 июля в Кисловодском цирке спектакль «Клоун» 2 96 58. Категория 0+. Окна в рассрочку. Оконный комбинат 8 938 333 92 0. Обществу с ограниченной ответственностью «Вулкан» требуются операторы оборудования, электромонтеры, прессовщики, подавальщики. Черкесск, Пятигорское шоссе 23, 8 938 038 84 37. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 92 0. Выпускники Высшей школы управления Пятигорского государственного университета высококонкурентны, в том числе и благодаря владению иностранными языками. Этому подразделению ПГУ в следующем году исполнится четверть века. Здесь готовят управленцев, психологов, специалистов по православию и исламу для государственной службы, для бизнес-структур, религиозных и общественных организаций, кадры для социальной работы и работы с молодежью, специалистов экономической безопасности и страхового дела, востоковедов и историков-международников. Поступай правильно, поступай в ПГУ. Современная онкология активно развивается. Нам становятся доступны новые методы лечения. Однако ключевым фактором успешного лечения по-прежнему остается выявление заболевания на ранних стадиях. Фонд Академии российского телевидения объявляет прием работ для участия в 21-м Всероссийском телевизионном конкурсе «ТЭФИ Регион». Условия участия на сайте tefi.ru. Всероссийская государственная телевизионная и радиовещательная компания представляет Чебоксары с 13 по 15 июля 9-й Всероссийский фестиваль «Человек и вера». Медиафорум о сохранении духовно-нравственных ценностей культурных традиций страны. Приглашаем к участию журналистов теле- и радиокомпаний. Прием работ до 20 июня. Подробности на сайте чгтрк.ру. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся льготным категориям, в случаях и в соответствии с федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный прием в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gubkcr.ru. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширила свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Узыпэрыт ӏэщӏагъэр псэм дыхьэмэ, уи лэжьыгъэм гупсэхугъуи къыуитынущ. Абы ехъулӏэныгъи щыуиӏэнущ. Дохутырым гу быдэ кӏуэцӏылъын хуейщ, абы къыдэкӏуэуи гущӏэгъуи щабагъи хэлъыпхъэщ. Мыхьэнэшхуэ иӏэщ ар сымаджэм зэрепсалъэм. Псалъэм и къарур инщ. Псом хуэмыдэу ар сымаджэм хуэгъэзауэ дохутырым къыжьэдэкӏмэ. Мэкъуауэгъуэм и пщыкӏубгъум я ӏэщӏагъэ махуэщӏыр ягъэлъапӏэ медицинэм и лэжьакӏуэхэм. Абы хуэкӏуэу нобэ студием къедгъэблэгъащ куэдым щапхъэ яхуэхъуфын ӏэщӏагъэлӏ Жьакуэз дызэӏэзэ амбулаторием и унафэщӏ Бурсэ Жаннэ. Жаннэ, уи пщэдджыжь фӏыуэ. Япэщӏыкӏэ сынохъуэхъу фи ӏэщӏагъэ махуэщӏым папщӏэ. Нэхъыфӏыжу Тхьэм фигъэпсэу. Жаннэ, мыпхуэдэ ӏэщӏагъэ гугъу, уеблэмэ цӏыхум и узыншагъэр зэпха ӏэщӏагъэр къыхэпхын хуей зэрыхъуар дауэ? Тӏэкӏу уигу къэгъэкӏыжыт. Пэжу жыпӏэмэ, куэдрэ си гум илъа ӏэщӏагъэр зэзгъэгъуэтыну. Сыхуейт, сфӏэфӏт цӏыхум зыгуэркӏэ уащхьэпэми, япэр ар тӏэ узыншагъэращи, я узыншагъэмкӏэ уащхьэпэмэ, ар насыпышхуэу къызолъытэ. ӏэщӏагъэр зэрызыӏэрызгъэхьэн, абы и лъэкӏыныгъэр зэрызгъэгъуэтын жысӏэри, абы сыхущӏэкъун щӏэздза. Ипэхуным сызыхуеятэр скорэм сису гузэвэгъуэ къыздэхъуам сыхуейт. Абы сису гузэвэгъуэ здэхъуам сыкӏуэну арати, иужькӏэ нэхъ балигъ сыщыхъум нэхъ сегупсысу щӏэздза, нэхъыбэ нэхъ зэзгъэцӏыхумэ нэхъыфӏкъэ жысӏэу. Абы ипкъ къикӏкӏэ Майкоп институтым сыщӏыхьэри, Ищхьэ еджапӏэм. Ищхьэ еджапӏэм сыщӏыхьэри, ар къэзухри къэзгъэзэжа. Зыӏэрыбгъэхьа ӏэщӏагъэр сыт хуэдэ абдей? Терапевту лечебное делэр къэзуха. Къэзгъэзэжри Хьэбэз сымаджэщым сыщылэжьа, гум еӏэзэу дохутыр хуейхэти, абы сриджэжыну сагъэкӏуэжа. Къызэрызгъэзэжрэ а ӏуэхугъуэм сролажьэ. Иджыпсту абдеж здызэӏэзэ амбулаторием и унафэщӏу уздэлажьэм сыт гу зылъыпта? А щӏыпӏэр дауэ щыт, дауэ уадэлажьэрэ? Хуабжьу цӏыху тыншхэщ, хуабжьу дызэсауэ долажьэ, ди ӏуэхур мэкӏуатэ. Ипэхуным фельдшерско-акушерский пункту щыта, иджы мы илъэсым тӏэкӏуи нэхъ нэхъыбэу къытхупащӏыхьри, врачебная амбулаториеу дневной стационарыр хэту дащӏа. И зэманым и чэзум цӏыхур къокӏуалӏэри, игъуэтыныпхъэр идогъэгъуэт. Арэзыуэ цӏыхур щӏыдогъэкӏыж, псом япэр арауэ жызоӏэ. Абыхэм феӏэзэн папщӏэ дауэ къызэвгъэпэщрэ лэжьыгъэр техническэ и лъэныкъуэкӏэ е Абыхэм щхьэкӏэ пари гукъеуэ пари диӏэкъым. Зы къэмынэ Хьэбэз район сымаджэщым зэрыщыту къыдошэ, псори къыдат, зыри къэтщэхукъым, ди хущхъуи, ди дызэрайӏэзэни, ди нэгъуэщӏи зы къэмынэ абы къыщыдогъуэтыр. Диӏэщ сабийхэм яӏэзэ дохутыр, диӏэщ бзылъхугъэхэм якӏэлъыплъ. Абы пэмыщӏу и зэманым флюорограф, маммограф илъэсым дей зэщи, къыдогъэблагъэри ди къуажэдэсым яжыдоӏэ, мыхуэдэ махуэм къэкӏуэнущи фыкъакӏуэ. Псори къокӏуэри лъэкӏыныгъэ зиӏэр къокӏуэри ящӏыр. Хуабжьу тыншу жызоӏэ, армырамэ здэщыӏэр район сымаджэщыращи, къахокӏ цӏыху зыхущӏэмыхьу пхуэмыкӏуэ. Абы пэмыщӏу бзылъхугъэхэм яӏэзэ дохутырыр къачу, и махуэ хэхаи иӏэщи, ахуэдэ къабзэу къуажэдэсым яжетӏэмэ, ахэри къокӏуэри зрагъэплъыр. Ныбжь зиӏэ цӏыхухэр, псалъэм папщӏэ, ипэкӏэ Хьэгъундыкъуей ехыу абдеж мастэ зыхрагъалъхьэу щыта, махуэкӏэ зрагъэӏэзэу, Хьэбэз ехыу щыта. Иджы амбулаторие зэращӏыр къызэрызгурыӏуамкӏэ, къуажэ кӏуэцӏым дей лъэкӏыныгъэ яӏэщ, ара? Къуажэ кӏуэцӏым лъэкӏыныгъэ диӏэщ. Пэжу жыпӏэмэ, абы ехыныр къайхьэлъэкӏыу щыта. Ныбжь зиӏэхэр абы кӏуэуэ и нэхъыбэр зышэн хуей, къэзышэжын хуей. Ар махуэ къэс пщэдджыжьым пшэуэ пщыхьэщхьэм къэпшэжыныр сэ сызэрегупсысымкӏэ хьэлъэу жызоӏэ. Иджы дэ диӏэщ, дэ лъэкӏыныгъэ диӏэу, дэ тхузэфӏэкӏащи ар, хуабжьу цӏыхухэри мэтынш икӏи нокӏуэ. Жаннэ, атӏэ иджы дызыхуэкӏуэ фи ӏэщӏагъэ махуэщӏым уэ къыбдэлажьэхэм сыткӏэ уахъуэхъунт, сыткӏэ захуэбгъэзэнт? Нэхъ япэ изгъэщыну сыхуей ди Хьэбэз район сымаджэщым и унафэщӏ Мэкъуауэхэ Амин. Хуабжьу къыддоӏэпыкъу, псомкӏи зыкъытщӏегъакъуэ. И лъэкӏыныгъэр нэхъри нэхъ быдэ хъуауэ, и лъэкӏыныгъэр нэхъри нэхъ ин хъуауэ, ди сымаджэр нэхъ мащӏэу илъэс бжыгъэ куэдкӏэ иджыри и ӏэнатӏэ и хъер илъагъуну сыхуей. Сэ сызыхэт си гупым яхэслъагъукӏыну сыхуей хуабжьу гуп лъэщ, хуабжьу жыӏэщӏэ гупщи, абыхэми ахуэдэ къабзэу я лъэкӏыныгъэр нэхъри нэхъ ин хъуауэ. Мыдкӏэ район сымаджэщым щылажьэ дохутырхэми ахуэдэ къабзэу сайхъуэхъуну сыхуей. Я ӏэщӏагъэм я хъер ялъагъуу, лъэкӏыныгъэ быдэр яӏэу иджыри илъэс бжыгъэ куэдкӏэ дызэдэлэжьэну, дызэдигъэлэжьэну. Тхьэм уигъэпсэу, Жаннэ, сэри сывохъуэхъу, фи сымаджэр нэхъ мащӏэу, фи лъэкӏыныгъэр нэхъыбэу, иджыри зэ фи ӏэщӏагъэ махуэщӏыр угъурлыуэ къытевгъэхьэну. Тхьэ уигъэпсэу нобэ укъызэрытхуэкӏуам папщӏэ. Тхьэ уигъэпсэу. Адыгэ Республикэри дэ ди республикэм хуэдэу къызэрызэрагъэпэщрэ мы гъэм илъэсищэ ирокъу. Ар зэрагъэлъапӏэм и къэухьым къриубыдэу юбилей концертхэр ет, дуней псом къыщацӏыху адыгэ къафэмрэ уэрэдымрэ я Ислъэмей къэрал академическэ ансамблым. Иджыблагъэ Черкесски Хьэбэзи щызэхэтащ махуэщӏ концертхэр. Илъэс щэщӏым щӏигъукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ зы гъэм мы гупыр цӏыхум я пащхьэ къыщиувам занщӏэу гурыхь ящыхъуати, куэди темыкӏыу псалъэ дахэ хузэблах хъуат. Макъамэус гъуэзэджэ Урысей Федерацэм и цӏыхубэ артист Нэхей Аслъэн занщӏэуи къехъулӏат мыдрей уэрэджыӏэ гупхэм къазэрыщхьэщыкӏ гъэзэщӏэкӏэ гъэщӏэгъуэн дыдэ къигъуэтын. Япэрей дыдэуи къищта уэрэджыӏэхэм ящыщт Нэхей Тамарэрэ Хъуакӏуэ Сусанэрэ. Сусанэ нобэ къыздэсами гупым и уэрэдхэшщ, илъэс бжыгъэ куэд хъуа ансамблым уэрэд щыжеӏэр Агъыржанокъуэ Сэняти. Анахь орэдыкӏэхэри непэ къэдгъэлъэгъот, произведениякӏэхэуи ти художественнэ пащэ зэхигъэувахэри ахэри къэдгъэлъэгъот, ай нэмыкӏэуи адыгэ орэдыжъхэри етӏанэ цӏыфхэм якӏасэу типрограммэ хэт произведениехэри ахэри нобэ къэдгъэлъэгъоных. Пасэрей адыгэ макъамэ пшыналъэхэм елэжьыжу, гъащӏэщӏэ езыту иджырей адыгэ тхыдэм и деж лъагъуэ бгъуфӏэ ислъэмей тезыгъэувар Нэхей Аслъэнщ. Сабиигъуэ жыжьэм и макъамэхэр Аслъэн зэритхрэ илъэс бжыгъэ текӏыжа пэтми, зыми абы и щӏэщыгъуэр хуикӏакъым. Визитная карточка жыхуиӏэм хуэдэуи иӏэщ ансамблым. Ар зэрынэхъ бэлыхьыр и къафэ уэрэд къудейракъым, атӏэ Ислъэмейм езым зыми емыщхьу уэрэд макъ зыбжанэкӏэ жаӏэу, зэщӏэжьыуэу ауэдэ уэрэд дахэ жари, ар уасэ зимыӏэу аращ зэрыщытыр. Адыгэм ди хабзэр, адыгэм ди ӏуэрыӏуатэр яригъэцӏыхуу ауэдурэ ара зэрыщытыр. Абы уфӏэкӏыжынщи, дуней псом ди и ансамблыр и гъусэу къыщикӏухьурэ, абы адыгэм фӏыуэ, фӏыгъуэу диӏэр, ди адэжьхэм къытхуагъэна хабзэр, хъугъуэфӏыгъуэр ар абы щегъэлъагъуэ. Иджыри зыми ирикуакъым Ислъэмейм жиӏэ уэрэдхэм зрапщытын зэщӏэжьыуэхэр япэрейуэ едаӏуэм зэрызэхихыу, къацӏыху утыкум итыр зэры-Ислъэмейр. Нобэкӏэ абы и репертуарым зэрызиубгъуам хуэдэ къабзэу, езы гупми зиубгъуащ. Нэхъапэм бзылъхугъэ ебэкӏыу щытамэ, нобэ цӏыхухъухэри куэду хэтщ ансамбль цӏэрыӏуэм. Гуапэ мэхъу Къэрэшей-Шэрджэсым щыщу Хьэбэз район щӏалэхэу Щымырзэ Казбекрэ Хъубий Эльдаррэ уэрэд жыӏэу гупым зэрахэтыр. Казбек ехъулӏэныгъэ иӏэу илъэс бжыгъэ куэд хъуауэ уэрэд жиӏэмэ, Эльдар щӏалэщӏэщ, иджы дыдэщ апхуэдэ цӏэшхуэ зиӏэ ансамблым ящтэн и насып къыщихьар. Илъэсикӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Майкоп дей колледж искусствэр къэзухри, сэрыцӏыкӏу лъандэрэ гупыр сигу ирихьт, Хьэбэз, Черкесск къакӏуэмэ я концертхэр хуабжьу си щӏасэти, колледжыр къызэрызухыу прослушивание щыжаӏэм щыгъуэ сыкӏуэри, Аслан Касимович къызэдэӏури сищта апхуэдэу хъуа. Итӏанэ мазэ зыбжанэ текӏри концертхэм сыздащтэн щӏадза, апхуэдэурэ составым сахыхьа. Илъэс щэщӏым щӏигъуауэ цӏыхубэ уэрэдымрэ къафэмрэ я ансамбль Ислъэмейр зылъагъу дэтхэнэмкӏи гуимыхужщ. Мы махуэхэм Черкесскрэ Хьэбэзрэ щызэхэта концертхэри апхуэдэ дыдэщ. Ахэм адыгэгур ягъапхъэ, ягъэгуфӏэ, ягъэгушхуэ. Нарт симфоние программэшхуэу Ислъэмейм игъэзащӏэм къыхэщ образхэмкӏэ ноби ди пащхьэ къоувэ адыгэ щӏалэ щхьэмыгъазэхэр, псыхуэм тес къазу ӏубахъэм блих адыгэ пщащэхэр. Апхуэдэ шыфӏэ-лӏыфӏэмрэ теплъэ гуакӏуэмрэ щӏыгъужщ игъащӏэкӏи адыгэгум ехуэбылӏэ, гъуазджэу щыӏэм щхьэщыгу яхуэхъуу дуней псом я ӏэщӏагъэлӏхэм куэд щӏауэ пщӏэ зыхуащӏа уасэшхуи зрата адыгэ къафэхэмрэ уэрэдхэмрэ. Абыкӏэ и пщэ умыкӏуэжыну ӏэкӏуэлъакӏуэ Ислъэмейм ар сыт щыгъуи нэрылъагъу къытхуещӏ, хэгъуэгухэм я культурэ гъащӏэми и къэхъукъащӏэ мэхъу. Къардэн Заремэ, Мамхэгъ Беллэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Урым Ислъам сымэ Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къафэмкӏэ гъэсакӏуэ зэщхьэгъусэхэу Дэбагъуэхэ Анзоррэ Иринэрэ я ехъулӏэныгъэхэр Урысейм куэдрэ щыӏу зэпытт. Дон ӏут Ростов щызэхаша адыгэ къафэмкӏэ гупым зэфӏэкӏ хьэлэмэтхэри къигъэлъагъуэт. Ауэ я гупсысэхэр хэкум деж наӏуэ щащӏмэ яфӏэфӏу зы илъэскӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, ныбжьыщӏэхэм Жьакуэ къуажэм къыщызэрагъэпэщащ Чинар зыфӏаща ансамблыр. Я расскажу вам про Кавказ. Къафэмкӏэ япэ лъэбакъуэхэр ячыным, утыкум иту зегъэсэным, макъамэр зыхэщӏэным, нэгъуэщӏ ӏэзагъхэм щыщӏадзэри зэман кӏэщӏым къриубыдэу хуагъэсащ зи лъэ щӏэлъэту еплъхэм я пащхьэм къыщыудж ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэр. Нобэ зи лъэтеувэ гупым я къэфэкӏэ дахэм ущеплъкӏэ, фӏэщ щӏыгъуейщ абы лъэпощхьэпо куэдыр я щӏыбагъ дэлъу. Ар зыздагъасэ пэш зэтегъэпсыхьа зэрамыӏэмрэ концерт здатыну утыку зэрылъыхъуамрэ, нэгъуэщӏ куэду мылъку щӏэгъэкъуэн хуэныкъуэнымрэ. Илъэс кӏыхьагъым сакӏэлъыплъат сабийхэми, хуабжьу лэжьыгъэшхуэ зэрагъэкӏуэкӏар слъэгъуати, яфӏэгъэщӏэгъуэн дыдэу еплъауэ гу лъыста. Сыту жыпӏэмэ, лэжьыгъэшхуэ зэрекӏуэкӏар болъагъу. Хуабжьу. Руководитель хореографхэр лэжьыгъэшхуэ зэрагъэкӏуэкӏар болъагъу. Къафэ зэмылӏэужьыгъуэ куэд ягъэуващ. Зыгуэрэхэри къэнагъэнкӏи мэхъу къамыгъэлъагъуэу, ауэ цӏыкӏи ини ансамблыр ауэ сытми мащӏэкъым. Ансамблыр икӏи куэд мэхъу, хуабжьу гъэсэныгъэ халъхьэу сабийхэм ядэлэжьахэ. Езыхэри псэемыблыжу я костюм къыщыщӏэдзауэ я гъэсэныгъэм щыщӏэкӏыжу ахуэдэу елэжьахэ. Фӏыщӏэ гуапэшхуэ яхузощӏ. Сэ срогушхуэ ар Жьакуэ къуажэм дей ахуэдэ псынэ цӏыкӏу къызэрыщӏэжам. Жьакуэ къуажэм дэс сабий зэчиифӏэхэм я зэфӏэкӏыр къэзытӏэщӏын цӏыху хуэныкъуапэт. Икӏи мис аращ мы къэпщытэжыныгъэ концертыр махуэщӏ пшыхь ящыхъуауэ щӏэзу щӏэсу къыщӏекӏуэлӏар. Дэтхэнэми гуфӏэгъуэшхуэ щыхъуащ щӏэнхабзэмкӏэ районым и унэ уардэм ӏэтауэ Чынарым зыкъызэрыщрагъэгъэлъэгъуар. Сэ сызэреплъамкӏэ, нобэ иджыри зы коллектив хьэлэмэт ди районым диӏэу солъытэ. Фестивали, конкурси, аткӏи моткӏи дэнэ диӏэми дгъакӏуэурэ щытыну. Тӏэкӏуи гугъу ехьахэ. ӏэджэ щӏыпӏэкӏи къэгъэнапӏи ящӏами сытами, мис нобэ утыкум кърагъува, дагъэлъэгъуа. Абыкӏэ тхьэгъэпсэушхуэ жесӏэну сыхуейт сэ ди Хьэбэз районым и главам Жу Тимур и щхьэгъусэм. Мы ансамблым игъэзащӏэр зэрытлъагъущи, адыгэ къафэ къудейкъым, атӏэ щыдолъагъу абазэ, абхъаз, куржы, урыс къафэ лӏэужьыгъуэхэр. Абыкӏэ къыхураджэ лъэпкъ зэныбжьэгъугъэм, зэхущытыкӏэ нэсым. Дэтхэнэми и щӏэнхабзэр зэрыдахэр зыхащӏэу ягъасэ. Илъэс хъуауэ сахэтщи сэ мы гупым тӏэкӏу дэзгъэхуа хъуа, ауэ дыкъэзыгъафэхэр, дезыгъаджэхэр зэуэ пумэшылыхьу къыдгурагъаӏуэт икӏи сытт, асыхьэту къэзубыдыжа хъуащ, сэ хуабжьу сигу ирохь. Дяпэкӏэ Алыхьым жиӏэмэ, ди Чинарыр нэхъ ин хъункӏэ догугъэ. Дышынэт, дыгужьеят хуабжьу-тӏэ, первый раз сценэм дыкъытехьа и. Ауэ къывэхъулӏауэ флъытэрэ? Тӏэ. Анзоррэ Иринэрэ Жьакуэ сабийхэм я зэчийр утыку къихьэным гуащӏэу ирахьэлӏар нэрылъагъупэщ. Ауэ къызэрыщӏэкӏамкӏэ, я щыгъын гъэщӏэгъуэнхэри зи ӏэрыкӏыр унафэщӏ Иринэщ. Дэтхэнэ къафэми тегъэпсыхьауэ яхуидри, зэман кӏэщӏкӏэ зэфӏигъэкӏащ. Икӏи лъэтеувэ махуэм и гуфӏэ нэпсхэр къакӏуэу игу къегъэкӏыж концертыр зэрагъэхьэзыра щӏыкӏэр. Было тяжело, очень тяжело, это и морально, и физически очень. Хуабжьу гугъу дехьащ псэкӏи къарукӏи. Къуажэм и деж щӏэнхабзэм и ӏуэхур екӏакӏуэт. Сабийхэми адэ-анэхэми нобэр къыздэсым зыхуэдгъасэмрэ къапкърытхыну дызыхуеймрэ къагурыӏуэтэкъым. Абы концерт жыхуаӏэр гурыӏуэгъуэу зыхащӏэтэкъым. Иджы абы и фӏагъыр зыхашащи, ипэкӏэ зэрыкӏуэтэнум пылъынущ. Гуфӏэгъуэм зэщӏиӏэтэ, зэхэкӏыжын зигу имыдэ цӏыхухэм я фӏэщ мэхъу Чинар фӏэщыгъэцӏэр ансамблым зэригъэпэжынур, абы и къэкӏуэныр быдэ зэрыхъунур, дяпэкӏэ зэрефӏэкӏуэнур, утыку жыжьэ и цӏэ фӏыкӏэ зэрыщигъэӏунур. Мамхэгъ Беллэ, Ащыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэлбанэу, уафэхъуэпскӏ щӏэту щытынущ. Жьыр ищхъэрэмкӏэ къыпхихунущ метрищ-тхум нэс напӏэтехьеигъуэм екӏуу. Махуэм градус тӏощӏрэ тхукӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏущ хуабэу иӏыгъыу. Хьэбэз нобэ махуэм градус тӏощӏрэ щыкӏэ щыхуэбэнущ. Уэшх къешхынущ, уафэр хъуэпскӏынущ. Жэщым градус пщыкӏущ хуабэу иӏыгъыу. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус тӏощӏрэ тхукӏэ хуэбэнущ. Жэщым градус пщыкӏуплӏ хуабэу иӏыгъынущ. Уэлбанэщ, уафэхъуэпскӏ кӏэщӏэтщ. Черкесск и дежи нобэ уэшхрэ уафэхъуэпскӏрэ щыӏэщ. Махуэм хуэбэнущ градус тӏощӏрэ плӏыкӏэ. Жэщым градус пщыкӏуплӏ хуабэу иӏыгъынущ. С 18 июня по 17 июля в Кисловодском цирке спектакль «Клоун», посвященный столетию Юрия Никулина. 2 96 58. Категория 0+.